Hello, dam maw Zomi, Tedim Post pan hong muak kik ung. Tuni Kau kha ni 28 Nipi ni, December 28, 2025, kal khat sung Zogam thuthangte genkikna hong nei ning. A kihel ding thulute in, Tedim Township a om kumpi nasem khempeuh in me piak hamtang ding tungsiah lam pan sawlna kinei. SAC te makaihna tawh kibawl kitelpi hun sungteng Tedim Township a om mipite pusuah loh ding PDF Zoland in pulak. Chin State Hakha Township le Tedim Township ah SAC te makaihna tawh kibawl kitelpi me piak kholhna ah USDP party in zo. SAC te makaihna tawh kibawl ding kitelpi kidemna ah Falam, Thantlang le Tonzang khuathumte kihel lo. Hakha Township a om galkap le CDF Hakha in do. Mindat Township ah SAC in bom a khiatna hangin mipite inn sagih kisia. Chin State Tedim Township a om kumpi nasem khempeuhte December 28, 2025 ni a kibawl ding kitelpi ah kihel hamtang ding thu amau sepna teki tungsiah lam pan sawlna kinei hi cih kumpi nasem pawlkhatte tung pan kitheikhia hi. Cidamna tawh kisai nasemte bek hi loin kumpi nasem limlim Tedim a om khempeuh in employee card le NRC pua in me piak ding hong kisawl hi. Me piak lohna huhau in buaina khat peuhpeuh a om leh department tawh kisai loin me pia lote vaipuak hi ding hi cih genna hong kinei hi ci-in kumpi nasem khat in pulakna nei hi. Tedim Township le Tedim khuasung ngiat a om khuasung mite SAC makaihna tawh kibawl ding kitelpi hun sung ahi December 26 pan 28, 2025 ni thum sungteng mipite bit nadingin kuamah pusuak loin inntek a om nading le khuakim khuapam a omte zong tua ni thum sungteng Tedim pai loh ding pulakna December 26, 2025 ni-in PDF Zoland in PDF Zoland i Facebook laimai pan tangkona nei uh hi. SAC te makaihna tawh December 28, 2025 a kibawl ding kitelpi ah Hakha Township le Tedim Township ah December 26, 2025 ni-in khuala omte ading me piak kholhna kinei a, a kisim ciangin USDP party in a kidempih party dangte metang tampi tawh zo hi. Hakha Township ah khuala omte piakkholh metangte a kisimna tungtawnin Pyithu Hluttaw ah Khumi Party in metang 13, New Chinland Congress Party in metang 40 cih bang ngahin USDP Party in metang 628 ngah hi. Amyotha Hluttaw ah PPP in metang 19, USDP in metang 642 cih bangin ngah hi. Pyine Hluttaw ah New Chinland Congress Party in metang 42 ngahin USDP in 638 ngah hi. Tedim Township ah zong tua mah bangin kibawl a, Pyithu Hluttaw ah New Chinland Congress Party in metang 22, ZNP in metang 68 le USDP in metang 184 ngah hi. Amyotha Hluttaw ah New Chinland Congress Party in metang 14, ZNP in metang 70, PPP in metang 2 le USDP in metang 187 ngah hi. Pyine Hluttaw adingin ZNP in metang 73, New Chinland Congress Party in metang 17, USDP in metang 183 ngah hi. SAC khutnuai a om ahi kitelpi makai UEC in khenthum suahin 2026 January kha sung kitelpi bawlgaih ding khensatna nei uh hi. Party tuamtuam kidem thei a, Chin State panin zong kidem theih nading mun a tangkona lakvuah Falam, Thantlang le Tonzang kihel lo hi. Chin State sung township nga ah kitelpi kibawl theih dingin a tung lai-in pulakkhia uh hi mah leh December 28, 2025 ni-in kibawl ding kitelpi ah Hakha le Tedim bek hong kihel in Thantlang, Falam le Tonzang khua thumte hong kihel lo hi. Chin State Hakha Township Rungtang a om galkap len Khalaya 266 le Cheuhlan Songkim le Rungtang ah December 26, 2025 zingtung nai 6 le lang pawl pan kipanin CDF Hakha le SAC te kidona om hi. Kidona nasia mahmah a, SAC te in thaupi le jet fighter nih zangin khuasungah bom khia kawikawi uh hi. Zingtung nai 4 pawl panin bom ging kiza hi. 6 le lang kim panin kido kipan a, Rungtang a SAC te omna len zong meikuang khawng kimu hi. SAC ten khuasungah bom a khiatna uh hangin khuasunga om innkhawih ganhing pawlkhat le inn le lo pawlkhat kisia hi. Bom gin kipat panin khuasung mite mun muanhuai zaw belin kiom ngeingai ahih manin a liam a bai kuamah om lo hi ci-in khuasung mi khatin pulakna nei hi. SAC te bom khiat pen Chin Christian University sanghuang sungah tangkhat, Galilee Baptist Church a tunglam le a nuailamah tangkhat tuak, Cawbo Matupi paina lampi ah tang nih cih bangin khuasungah tang nga kia hi. Tuate in inn le lo kisia in ganhingte sisak hi ci-in khuasung mi khatin pulakna nei hi. Chin State Mindat Township ah December 25, 2025, nitak nai 5 le minit 20 kim pawlin SAC in vanlam tawh bom khiat hi. Tua huhau in Mindat khuasungah mipite inn sagih kisia hi cih Mindat a la CDF Mindat in pulakna tungtawnin kitheikhia hi.